Saludo na nos Facebook friends nan, tambe na nos YouTubers nan. Bon bini un bia mas na otro programa interesante ku nos a prepará. Otro informashon tokante di nos kosnan natural komo parti di nos kultura di salú. Awe nos ke bai papia di gember, shona, uso terapéutiko i propiedatnan di gember. Hopi di nos ta kushiná, hopi di nos ta kushiná ku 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 gember, pero no ku realmente nos sa e benefisionan, e motibunan real relashoná ku e parti di salú relashoná ku gember. Realmente si nos wak bon gember, ban bisa por hasi hopi kos pa ku nos kurpa, asistí hopi kondishonnan relashoná ku nos salú, su rais. Di mes nos a kaba por ser usá den forma natural, ke men di e rais, òf nos ta hañ'é den forma di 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 polvo tambe. So gember por por si nos wak bon gember por ser datá fo'i mas ku 3000 aña di historia, anto awendia te ainda su propiedatnan medisinal ta eksistente, hopi hende usando gember, chinesnan tambe gusta. Ta un di den nan kosnan di den kushina ku nan ta hasi diferente ban bisa platonan kulinario. Tambe nan ta bebe pa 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 te entre otro no. So gember tin tin uso multiple ke men den sensia medisinal tambe nos ta nos ta siña ku gember por yuda pa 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 Otro yerbanan tambe absorba mas mion, pero no ta ku tur kos nos por bru'é pasobra gember ta sali for di e parti di yerbanan kayente. Ke men hopi importante, so tin yerbanan ku ta mas friu, yerbanan ku ta mas kayente. Esei ta hopi importante ora nos sa kua ora nos tin ku bebe, ora nos tin grip òf ora nos tin Verkoud, hopi importante. Ke men papiando di verkoud, sino verkoud ku tosamentu ta un dje kosnan sigur ku nos por trata ku ku gember, ta stabilisa e kurpa, ta tene kayente pa bo soda tambe. Hopi biaha nos mira nos bebe gember nos tin sigur e reakshon ei. E ta alivia kramnan tambe den nos tripa. E ta yuda ku stoma tambe. Hendenan ku tin problema ku apetit tambe. E por promové apetit. Ta tur hende ke promové nan apetit. P'esei mi ta bisa ta dependé na e e kondishon ke hende tin, e ta wak kon e ta bai apliká e e gember. Pasobra nos ta wak tambe ora tin hopi gas na stoma òf gas den tripa ke men sea respu pa respu òf pa saka bientu, tambe nan ta usa e Gember aki, boso ta asisti si nos wak bon, henter nos sistema digestivo. Ke men pa tradishon gember ta ser konsiderá komo un tóniko pa digestion. Ke men esei ta un kos prinsipal ke ta ser usá p'e, ke men pa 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 digestion, pa anto pa indigestion tambe. Ke men awendia ta ser usá pa tur eseinan dor di e propiedatnan ke tin ku ta asisti e stoma, anto ke prosesonan digestivo. Hopi bia nos ta mira e ta aliviá e tehidonan parti paden dje stoma, dependé ta kiko ta e problema di stoma ku nos tin. Pasobra ora nos bisa indigestion e ta e ta asistí indigestion króniko, ke men di króniko ta mas ku tres luna. Ora hende tene hopi tempu tin un kondishon tambe ku yama dispepsia. Esei tambe ta ora tin sensashonnan inkonfortabel dje stoma, kehonan ku tin bes ta fluktua, ta subi baha entei konstante, òf nos por sinti yen tambe ora nos kabi kome, durante ku nos a kabi kome tambe. Esaki ta kehonan ku nos por haña di e stoma òf si stoma ta tarda pa digerí e kuminda, outomátikamente ta okashoná indigestion, ke men òf nos ta haña kimamentu di stoma. Stoma ta keda, e kuminda ta keda pará na nos stoma, nos ta keda respu, nos ta keda, òf tin hende ta kabe kome nan ta haña anshe saka ora nan kabe kome. Esei nan ta keho nan ora ku nos tin desbalanse di tantu nos zuur di stoma òf si nos tin un keho di stoma ku nos a konstatá. Seka dòkter. So tin hende ta ora nan kome nan ta sinti ku e stoma ta sinti mas mihó. Ke mester esaki no ta no ta topiko di stoma, dis nos ta duna un par di dato ke men di hopi importante. Un kos si por relashoná pa nos sere parti di stoma akinan, nos tin ku evitá si kosnan ku ta trigger keho di stoma si nos ta bai usa e gember. So nos por keda hasi kos robes anto bebe gember ke esei ta yuda. No, nos tin ku por ehèmpel evitá limonada, Kosnan ku gas, alimentonan manera kosnan asá, vèt, chukulati, siboyo, alkohòl, kòfi. Dependé kiko nos ta sinti te stoma òf nos tin ku disbalans'é. Nos por chèk tambe e video di binager di apel, tambe e video di baking soda. Si nan tambe tin dor di nan pH, tin bia bo tin ku baha e pH ku ta potential hydrogen òf tin bia bo tin ku subié dependé na desbalanse di e zuur di stoma ku e hende tin. Kòrda kou fini ta menshoná so tin e ta kou purá, nan ta kou fini kòrda bo e stoma no tin djente, anto nos tin ku parti e kuminda dependé ki keho di stoma nos tin, nos tin ku partiel den porshonnan chikitu. Den tur esei pa nos por us'é pa prevenshon tambe, so nos a bisa diferente kasonan di digerí kuminda ku tambe di indigestion, pero nenenan ku no ta sinti nada tambe por us'é tantu pa prevení anto p'e otro benefisionan tambe ke tin. P'e parti di stoma, hopi biaha tin nenenan ku tin nausea tambe, so e por ser usá hasta tin ora tin malestarnan durante embaraso, nausea ta ora tin hanshi saka, por kou un pida, anto nos ta guli e juice di dje. Tene den boka anto guli e skupi ke ta produsí. Òf nos por trael den forma di te tambe, pero den kaso di embaraso nos ta kuminsá na trael e slap pa wak kon e ta bai ku e kurpa tiki tiki, anto nos ta wak si nos tin ku hasi ahuste òf nos ta bebe dos tres kòpi di dje slap e ora ei pa e parti di nausea. Nan ta bisa na na ingles morning sickness ke men di ku bo ta haña e a manera gani saka ei por al parti meinta ora nos ta embarasá. Pa sinus, kongestion di sinus tambe nos por hasta stoom kuné, ke nos por bebele tambe nos por bebe pute den awa, nos por tira un bista tambe riba mas informashon relashoná ku e benefisionan di stoom. Den otro video tambe ku nos a traha. Pa konstipashon, sera i kurpa tambe ta bon pasobra dikon e ta trese mihó movishon peristáltiko, anto manera nos a bisa e ta saka gas for den tripa, pero movishon peristáltiko ta e movishon ku e tripa ta hasi pa e pusha e shushi sak'é. Doló di kabes tambe ta bon p'e pasobra e ta yuda sirkulashon, anto e propiedatnan ku e tin tambe tin ora ta aliviá. Cierto dolornan di cabes, un cos tambe cu gember ta bon p'e ta pa pa mantene nivel di colesterol normal, ke men e ta regula, reduci, regula cu cu balansa e nivel di colesterol, tambe pa reduci e chens pa diferente forma di coagulacion di sanger tambe, ke men pa sanger cu ta coha, hendenan cu tin problema cu circulacion tambe por Por usa gember. Tin mas cos tambe cu nos por haci, pero si no ta caso grave, nos por usa gember pa e parti di evita coagulacion. E ta asisti diabetes tambe, shonnan. Ke men di e pasa aki tambe, e locual di mas importante ke ta haci pa nos hendenan diabetico, ta yuda regula sucu den sanger. Hopi importante. Pa nos por wak e ora i kon e ta bai yuda pa nos hasi ahuste e ora ei. Na otro kosnan no ke men di suplimento, deporte, remedi, eseinan e ta tur ei ora nos hasi e uso di e gember nos tin ku hasi ahuste. Tin hende nan asina nan ya nan tèst di sanger, nan seka nan dòkter, nan por bisa e dòkter kon e suku ta midiendo. Na moda ku nos ta mira e ora i kon e ta bai komportá ku e suku. Ta bon pa yuda, e ta e ta ehèmpel ta bon pa yuda mantené nos igra salú tambe. So debí ku e tin e ta asistí e kímikonan den e igra saka metalnan pisá òf si tabata usa droga òf sierto medikamentonan ora hende ta usa remedi tambe ta yuda pa manera flush, ta nos bisa flush e igra anto e ta evitá pa nos haña dañonan ku ta. Ku por ku ta Ya, kosnan ku por ku por hasi e igra daño, no? Ke men ta yud'é. Un kos tambe e ta slow proseso di biehes di e igra. Ke men dor ke ta tene limpi, ta manera ta yud'é filter ei, ku ta so igra ta un filter. Anto esaki ta yud'é dor di asistí ku drecha dañonan na e tehidonan. Ke men nan nos ta wak p'esei nos ta mira kon importá dor di esei chinesnan ta us'é hopi tambe. So gember tin propiedat tambe pa produsí hal pa e igra, ke men pa nos hal blas produsí mas igra ta yuda digestion di vèt. Nos hal ta pa yuda nos ku digestion di vèt, ke men di e p'esei e ta yuda tambe p'e nivel di kolesteròl malu, pasobra e ta bai yuda ke igra. Hopi bia ora tin kolesteròl malu altu eshonan, hopi bia esaki tin ke ber ku desbalanse di nos LDL, ke men ta yuda asistí p'esaki tambe. Ke men di mes outomátikamente ta mantené un bon sirkulashon di sanger tambe, p'esei nos bisa penenan ku tin problema ku koagulashon, e ta yuda pa mantené p'e plachinan kòrá di sanger ta keda lòs, nan no ta pega na otro, p'esei ta yuda bon pa e parti di sirkulashon. Mesora ku nos papia di kosnan di sirkulashon, e ta bon tambe pa nos kondishon kardiovaskular. Kardiovaskular ta di kurason ke ta ideal pa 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 yuda problemanan relashoná ku ku kurason, ke men kardiovaskular. Anto esaki ta yuda e ora ei pa e kurason tambe ta traha poko mas mihó, no? Ke men nan no sa wak kuantu benefisionan si ta protegé e kurason, ora bo ta traha ku sirkulashon, no? Ke men di e e e e e abilidat pa evitá koagulashon ei, pa e sanger koha, outomátikamente nos sanger ta flui mas mihó den nos kurpa, e kurason tambe ta atendé ku e sanger hopi mas mihó. Hopi bia e ta traha, so kurason ta un múskulo, pero e ta asistí múskulonan tambe. Solamente nos tin ku bebe e gember sigur pa un dos simana aki pa nos yuda wak kon e ta yuda baha sierto dolónan. So kòrda bon shonnan, ta un kos leve ta. Un ta doló pisá nos ta bai trata kuné, ke mi hopi importante. Un kos dikon nos a menshoné paso si nos por usa gember dor ke ta yuda sirkulashon den ter e kurpa ke múskulo, anto nos ta evitá efektonan sekundario di remedi ku nos por keda usa e ora ku ta bai hasi, sea e igra òf e nirnan daño, no. No, papiando di múskulo, nos ta nos por atendé inflamashon tambe kuné, pasobra dor di e prosesonan di di inflamashon ku ta produsí di e kurpa mes, sèlnan blanku tin ora no ta tur ora ta sali na defensa, dependé na e kurpa, dependé si e hende tin su sistema inmune por ta ta swak. Anto e ora ei e ta yuda pa e inflamashon, infekshon, tambe sierto vírus ku bakterianan, no, ke me tin e propiedatnan ke ta yuda kesei tambe. Anto e ta asistí serka nos damanan tambe ku tin kram di menstruashon, pasobra kram di menstruashon por ta den nos ovarionan òf den nos lomba. Tin hende ta sintié boi barika, tin hende ta sintié den lomba. Ora bon ku nos tin ku us'el konstante pa algun dia pa nos por mira ke ta yuda ke efekto di kram òf ke parti di inflamashon. So ki ta pasa? E tin su antioksidante den dje. Keme gember tin e kapasidat pa eliminá e bakteria ke vírusnan aki riba un nivel di struktura selular. Ke men di tin ora tin tin okashonnan nos a menshoná ke sistema inmune no ta asistí den su totalidat, so depende ki nos ta kome, ki nos ta bebe, ki nos ta hasi, debí ku e por ta swak, anto gember tin e komponentenan tambe ku ta yuda ori anti-inflamatorio, komponentenan antioksidante, anto esaki ta asistí pa yuda den e senan tambe. Kòrda ku nos por us'é den e forma kurú, ke men nos ta kumpra e e nos ta pone un par di plachi ta mustra einan, pasobra nos ta haña e gember aki na rais pa kushiná kuné òf nos ta haña na polvo tambe ke men den tur forma nos por us'é depende ki nos ta bai traha kon nos ta bai us'é nos por us'é p'e parti di kushiná òf nos ta trat'é kuné. Por asistí tambe kondishon di osteoartritis. Osteoartritis ta ora ku e. tehidonan di e ban bisa skarnirnan ta hincha, pero esaki por kousa problema ku henter e organismo. Dor ku e ta duna e bon sirkulashon, nos por us'é pa sierto doló, pa stijfnan, pa e skarnirnan, ke men den sierto kasosnan ku nos por por us'é tambe p'e. Nos por us'é ku kané tambe den e kaso ei òf sesame oil. Nos ta usa sesame oil tambe ta yuda den kaso di osteoartritis ku nos por aliviá e doló di e skarnirnan. Shonnan gember ta yuda tambe pa nos prevení kanser, ke men efekto ke tin pa asistí baha e risiko di kanser, kanser di prostat entre otro, yuda asistí inflamashon tambe di prostat. Nos por us'el e ora pa prevenshon. Ora bon ke ta duna sirkulashon. Ora nos bisa sirkulashon, outomátikamente e kurpa ta haña mas oksígeno tambe. Ke mena nos ta wak kon e ta yuda e ora den e forma ei. E ta bon pa nos funshon selebral tambe, ta yuda pa nos ta mas alerta, pa nos tin mas mihó funshon selebral. Ora bon e ta yuda sirkulashon, anto e ta saka tóksikonan fe den e kurpa outomátikamente. Selebre tambe ta bai funshoná mas mihó, ke ta mehorá nos funshon kognitivo, tambe ta yuda pa prevení, entre otro, Alzheimer. Ora bon sanger ta bai na kabes, nan sanger limpi. Ke men di nos ta bai plama e temanan tur na chikí chikí, pero dis pa nos haña básikamente kon e ta traha. Outomátikamente si nos drecha sirkulashon, esei ta nifiká ku nos ta haña mas nutriente, vitamina ku mineral na tur e órganonan ku e organismo, henter nos sistema di kurpa, ta nifiká ora e ta slow proseso di biehes tambe, no? E ta disolvé flema tambe, ke men slijm den pulmon. Ora nos tin slijm den pulmon, nos ta ripar'é, nan kere mi. Un kos ku ta hasi ta laga nos saka hopi bientu, anto bo ta ripará si bo pulmon tin kosnan na de. Tambe e ta yuda pa e pulmonnan, no? Anto p'esei pa nos kabayeronan e ta asistí tambe pa e potensia maskulino, anto e ta yuda mehorá e kalidat di sperma. Hopi bia nos por herebé e bebé. Tin un forma tambe ku nos ta kòrta e gembernan chikitu, laga nan seka, laga nan seka, anto kaba nos ta herebé nan despues. Esaki ta henter un sensia, pasobra ora nos ta herebé blachi òf rais seku, no ta meskos ku ora nos ta herebé e muhá. Kada un ta un kos. Pero nos por us'é den tur dos forma, ei ta yuda pa potensia maskulino, anto mehorá e kalidat di sperma. Nos a menshoná diferente okashon e parti di sanger aki. Un kos tambe relashoná ku sanger, e ta protehá nos DNA di sanger. Hopi importante pa kosnan dañino òf pa e DNA nan no deformá, depende den ki kaso di sierto kosnan ku por afektá nos manera sickle cell, ki tipo di kosnan ei ku por afektá nos DNA di kualke forma. Anto esaki si nos mester us'é konstante sigur pa 3 luna pa nos por ripará e benefisio, no? Kòrda, no usa gember na ekseso, ni nos no ta us'é hopi stèrki, pasobra e por okashoná reflux di e reflux ta nifiká ora zuur ta bin ariba den bo garganta, òf e por duna diarea, òf e ta duna iritashon di nos ensia òf di djente, ensia di djente. Ke men di esei nos tin ku kòrda, no? Òf e ta duna iritashon den boka òf garganta. Ke men di nan nos ta wak ke men di pa nos no bai us'é ni na ekseso stèrki. Hopi bia ora nos traele ke ta muchu pika, nos ta kibr'é un tiki ku awa bole kent'é. Anto kòrda bon, shonnan, ora nos ta traha te, manera nos ta bisa semper, nos ta traha te, kòrda pa si nos ta bai pone honing, nos check e video di honing tambe, shonnan. Nos tin un video di honing. Ke men di nos ta laga e te ora ku ne ta básikamente lou pa bebe, anto nos ta buta e honing den dje pa bai kambia e struktura di e honing. Shonnan, kòrda pa nos like e page, página, kòrda pa nos friend page, página, pasobra nos hendenan ta birando hopi ku ke sigui skucha e programanan Greg Martes. Nos ta like e página Greg Martes. Kòrda bon shonnan, registrá bo mail unioncibernetico@hotmail.com. Pronto nos ta bai ranka start ku temanan ku no por bai live riba Facebook, tambe riba YouTube. Ya esei kòrda bon ta temanan pa mayornan adulto nos ta bai esei nos ku nos ke men di despues nos ta duna e muchanan tambe nan datosnan ku nos haña informashon pa nos kompartí pa nos yuda nos hóbennan. Shonnan esaki ta e tema di gember ku nos tabata tin pa nos hendenan awe. Ta spera ku nos a aportá tambe pa kuminsá wak kon e gember aki ta bai ku nos pasobra kada un kos ku nos por pone pa yuda nos sistema di defensa, nos sistema inmune, anto pa nos keda mas salú. Ta bal la pena pa nos por wak kon e ta bai ku e kurpa ya asina ki nos ta aplik'é p'e bira nos eksperiencia. Shownan danki pa e oportunidat i te próksimo Prevenshon Real.